Djents, muito boa tarde, muito boa noite, tudo cabo-verdiano spadjadu na tudo kantu do mundo. E N tene un notísia muito importante ke pa N ben traze, ki é e Manuel Alves ka pode sa nes live oji porque se irmon Nono ki é saxofonista de Bulimundo more oji na Portugal di duensa prolongada. Nton, i N ta pasa es informason purki Nono, so pa nhos tene nuson, Nono é un apoianti di Francisco Carvalho 100 pur sentu. I es morti li foi kuazi na véspera di autarkias i e dexa un grandi falta pa kultura kabuverdiana, purki e konxedu komu un ilimentu di Bulimundu, nhos sa ta odja di Bulimundu, i i tanben komu dja el toka na várius grupus antis, kantu era jovens. Nton, kuzê ki N sa ta ben fla nhos, nu ta tra un minutu di silénsiu pa es saxofonista ki é Nonó, ki nos tudu nu konxe-l, un enprezáriu. El ten enpreza na Son Dumingus ke ta enprega várius mon di obras i tanben el ten enpreza na Assomada. I kuzê ki N kre fla kada un di nhos li nes live é pa nhos tudu konpartilha live non en onra di Nono, mas en onra a tudu kes algen ki more na pokus dias antis di ten un grandi mudansa na stória di Kabu Verdi, purki kanbras munisipais i guvernu di 8 anu e ten ki kai, purki e ka traze-nu nada di bondadi. É so morti ki es guvernu li traze-nu. E traze-nu dizusperu na família, dizusperu na imigranti, falta di viajens, piskador ku prubléma, agrikultoris i pastoris, rabidantis i pesoas di kumérsius i artistas, tudu é un dizastri ki nu sa ta vive li atualmenti i es morti di Nonó é más un perda di un kabuverdianu. Nu tra un tempu pa Nono N kontuina live ok dja nhos ba ta konpartilha nhos ba ta konpartilha live pa ten mas algen na live nhos konpartilha manenti nhos skrevi nomi di algen nhos skrevi nomi di algen djent favor ki N ta pidi nhos nhos konpartilha porque bo é inportanti ka bu pensa kuma bu ka ten valor. Ka bu odja nun pulítiku más grandi di ki bo. Anos é más di ki pulítiku. Anos é salvason di Kabu Verdi. Pur isu ki nu ta sta li na es live. Si bo bu sai di Kabu Verdi, bu ben djobe vida, é pamodi bu ben djobe pa djuda Kabu Verdi, pa djuda família. Nton bo na es live li, É koisa más inpurtanti ki ten pa Kabu Verdi. E sa ta konekta-u ku bu irmon, ku bu primu, ku bu kunhisidu, ku bu patrísiu ki sta na tudu kantu du mundu, ki sai tras di vida pa djobe vida pa djuda Kabu Verdi. I nes live li bu ten es oportunidadi di sima Nono more na Portugal i enlutadu N ta pidi nha pezus pa familia pa N da pa nha pa se familia i pa tudu kabuverdianu purki Nono Nono ka ten familia Nono é di Kabu Verdi Nono ka ten familia Dja nhos obi Nono ka ten familia. Nonó, nhos obi ben li, Nonó, el é di Kabu Verdi, é un astru, é un imajen di Kabu Verdi. Nton, kel poku ténpu ki nu ta tra li, ki nu ta fala di el, dispôs nu ta ben entra na, xa-m odja li, na live, dja N resebe, Sandro, thank you, na live pa nhos odja. Nhos para li, pamodi ali sta kumesa blokia live. Nhos txoma tudu mundu pamodi N resebe un notísia muitu forti, un bonba ki irmon di Abon Visenti ta apoia Francisco Praia para Todos. Agora nu sa ta ben odja kel live li. N resebe mensajen gosi li. Gentis, nhos txoma minis, txoma minis, nhos txoma minis, N ta kontuina ku Nono, purki es li é di risponsabilidadi di nos tudu. Ok, gentis? Nhos para li, so pa N odja es notisia li. Xon esi N ta pô-l, dja N save it. Gentis, nhos ba ta konpartilha. Would you like to have... Gentis, nhos konpartilha, nhos konpartilha pa tudu algen konpartilha es live. Purki N resebe un mensajen muitu inpurtanti y es morti di Nonó é un perda pa Kabu Verdi. Tudu algen skrebe nomi di algen, nu sa ta ben odja irmon di Abron Visenti ki é Jacob Vicente, ki é psicólogo Jacob Vicente, ta papia na live di sobri apoio ki es ta da Francisco. Por isso ki N ta fla nhos, nhos compartilha, txoma minis, txoma minis o máximo possível, pa mi N sa so ta compartilha, gente. N sa so ta compartilha es live, nhos obi, N sa so ta compartilha. Tudu mundu konpartilha, tudu mundu konpartilha live pa tudu kantu. Tudu mundu konpartilha pa tudu kantu. Txoma minis pa nhos ben odja si irmon nega irmon pamodi el é konxe kel pesa di irmon la ki tipu di algen ki es korpu levianu é. Tudu mundu konpartilha, gentis. Tudu mundu konpartilha pamodi kel-li é un live. inpurtanti y e ta fika na stória di Kabu Verdi purki nu tene un irmon di un kandidatu ka ta apoia se irmon ki é pa Praia y purki e konxe kel kel kandidatu la. E sabe kenha é kel kandidatu la, kenha é kel pesoa la. Pur isu ki N ta fla kada un di nhos, djentis, Kada un di nho nhos konpartilha, konpartilha djentis, nhos konpartilha, konpartilha live, konpartilha live, konpartilha live, nu subi-l, nu subi-l, nu subi-l, nhos skrevi nomi di algen, eri, sen nhos Francisco ka ta ganha, sen nhos trabadju Francisco ka ta ganha, N ta torna ripiti, sen bu trabadju, sen bu kolaborason Francisco ka ta ganha, nton abo é inpurtanti. Ok nhos konpartilha djentis nhos konpartilha pamodi keli é bonba ki sa ta ben sai gosi li n resebe es mensajen es mandan n sa ta ben odja es vídiu djuntu ku nhos pamodi mi n ka odja vídiu inda n ka odja vídiu kuzê ki é papia i nton n ka pode papia sobri vídiu pa enkuantu n ka abri vídiu pa nu odja pa tudu algen ki ta apoia korpu di lixu pa intende ki irmon di korpu di lixu ka ta valoriza korpu di lixu, ta valoriza Francisco Carvalho. Djenti, nhos konpartilha, txoma mundu, txoma minis, txoma minis, txoma minis, txoma minis, txoma minis, pa da nhos vergonha. Kel-li é kes algen, kel-li é pa kes algen ki ta apoia korpu di lixu sen noson. Porque nhos, nhos sa inkonsienti di kuzê ki nhos sa ta faze. Djentis, nhos, nhos konpartilha, pamodi kantu N poi kel live, di irmon di Cabrão ta apoia Francisco ka ta apoial. Txoma Francisco, nhos manda pa tudu algen, djentis, pa Mário Carvalho, pa irmon di Francisco, pa tudu algen. Djentis, ami sa konpartilha, mi nka ten más nada di faze. E tudu mundu pa konpartilha, tudu mundu pa konpartilha, tudu mundu pa konpartilha, tudu mundu pa konpartilha, tudu mundu pa konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha, tudu mundu pa konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha, konpartilha live, konpartilha live. Gentis, nhos ben odja es es live li pa nhos sabe kuzê ki sta kontise, ok? Nhos para N bai na kel pesoa ki manda-m mensajen ki N sa ta ben poi kel di kel-li. Nhos para li, nu ben obi. Ki o atual presidente da Câmara tem. Eu conheço Francisco Carvalho desde a universidade e conheço como ser humano e sei que a sensibilidade que ele tem para as questões da saúde mental não é algo que nós podemos encontrar com, com facilidade. Tanto que a única Câmara no país que nós temos o protocolo é com a Câmara Municipal da Praia. Isto diz tudo em relação ao, ao, à pessoa que está à frente da, da, da Câmara. Nós uh, convidamos todas as câmaras praticamente para um protocolo deste tipo e o Francisco Carvalho foi o único que recebeu, aceitou e envolveu-se no projeto. Temos um protocolo que nós pensamos que deve continuar, temos pacientes que nós achamos que devem continuar a ter assistência psicológica, porque é importante. O, é, é importante que as pessoas não vejam isto como uma despesa. Vejam isso como um investimento aos seus colaboradores. Então não é toda a gente que tem esta sensibilidade que o atual presidente da Câmara tem. Vota Francisco Carvalho e Clara Marques. Vota PAICV. Gentis, N kre odja kes algen ki ta apoia Levianu pa pa da rostu. N kre odja kes algen ki ta apoia korpu di lixu pa da rostu. N kre odja kes algen ki ta apoia selera praia pa da rostu. N kre odja kes algen ki ta apoia i korpu rixu pa da rostu. N kre odja kes algen ki ta apoia Abraon Vicente pa da rostu. N kre odja kes algen ki ta apoia guvernu pa da rostu. N kre odja nhos tudu li. Live li é ka pa algen ki ta apoia Francisco. Live li é pa algen ki ka ta apoia Francisco. N ta torna poi vídeo di novu. Si no, mi N kre pa konpartilha, pa live subi, pa subi más algen. Pa tudu kes inosenti ki ta apoia Abraon Vicente pa da rostu. Nhos poi nomi di tudu kes algen ki nhos sabe ki ta apoia Abraon Vicente pa da rostu. Tanbe nhos manda es vídiu li pa Francisco pa manda pa pa prizidenti di asenbleia di Kanbra di Praia, ki é kel sinhora ki ta sta ku Francisco, pa nhos manda-l pa Janira, pa pa Ulisses, pa prizidenti di Repúblika, pa tudu. Purkê nu tene un sosiedadi duenti mental. I psikólogu, psikólogu Jacob Vicente, irmon di di korpu di lixu ki é Abraon Vicente, e ka ta suporta se irmon, e ta suporta Francisco. Kual é razon ki e ta suporta Francisco? N ta poi vídeo pa nhos odja, pa ken ki ka odja, ok? Não é toda a gente que tem esta sensibilidade que o atual presidente da Câmara tem. Eu conheço Francisco Carvalho desde a universidade e conheço como ser humano e sei que a sensibilidade que ele tem para as questões da saúde mental não é algo que nós podemos encontrar com, com facilidade. Tanto que a única Câmara no país que nós temos o protocolo é com a Câmara Municipal da Praia. Isto diz tudo em relação ao, ao, à pessoa que está à frente da, da, da Câmara. Nós uh, convidamos todas as câmaras praticamente para um protocolo deste tipo e o Francisco Carvalho foi o único que recebeu, aceitou e envolveu-se no projeto. Temos um protocolo. que nós pensamos que deve continuar, temos pacientes que nós achamos que devem continuar a ter assistência psicológica. Porque é importante? O, é, é importante que as pessoas não vejam isto como uma despesa vejam isso como um investimento aos seus colaboradores. Então não é toda a gente que tem esta sensibilidade que o atual presidente da Câmara tem. Vota Francisco Carvalho e Clara Marques. Vota PAICV. Gentis, agora xa-me N kumesa live kanta torna pô-l na meiu di live. Nhos sta priparadu? Xa-m bebi água pa N pode relaxa. Ok? Nhos konpartilha es live. Jacob, irmon di Abraon Vicente, e fala na kapasidadi di Francisco Carvalho, na sensibilidadi di Francisco Carvalho, na konpetensia di Francisco Carvalho, na umanismu di Francisco Carvalho, na karáter di Francisco Carvalho. Sen es sen es karaterístika é inposível bu ser un grandi líder. Jacob Vicente é un psikólogu, é ka un sosiólogu. Francisco é un sosiólogu, Abraão Vicente é un sosiólogu. Tudu es studa omésmu ária. Mas Jacob studa psikolojia umana. Sosiolojia ta studa sosiedadi, o konportamentu sosial. Mas o psikólogu ta studa individualmenti kel algen ki ta faze parti na kada sosiedadi ô na kada família. Nton, Jacob, irmon di Abraon Vicente, dimostra ki Francisco é úniku prizidenti di Kanbra, úniku pulítiku ki faze parseria sobri duensa mental y pesoas difisientis mental, konkretamenti, pa konkre ten parseria ku kel organizason ki el ta trabadja, purki Francisco ten un sensibilidadi. Francisco ten umanismu. Francisco é un novu Cabral. Purki é so ken ki ten amor ao prósimu ki ta pode sa ta apoia un algen ki é ka bu família, é ka da trabadju, é ka poi na disportu, é ka pô-l ta trabadja pa bo ô pa bu ranja-l oportunidadi. É un prugrama ki Jacob ta trabadja na el, ki é un, é un trabadju psikulójiku, di psikolojia, di konportamentu individual di, di pesoas ki pode ten disviu na sosiedadi pa ki un sosiedadi ser saudável. Kazu di droga, kazu di álkua, kazu di violénsia, kazu mesmu mental di ten algen ki é más di raiva, di algen ki ta entra na dipreson. Nton, Francisco Carvalho é un líder pulítiku ki ka izisti inda na Kabu Verdi. Francisco Carvalho é un líder pa algen ki ten duensa mental tanbê. Francisco Carvalho ka trabadja só pa nos ki nu ta atxa kuma nos nu ta pensa dretu, nos nu sta dretu, ka sin? Ma Francisco tanbê pensa na organizason ô na instituison ki ta trabadja ku. Jovens ki ten prublémas ô pesoas ki ten prubléma é ka Kanbra Munisipal di Praia pa Praia, purki Jacob ta trabadja na un organizason ki ta ta kuida di tudu kabuverdianu, ka inporta si bu ta mora na Praia ô na Somada ô na Tarrafal ô na undi ki for. Francisco é di kel úniku prizidenti di Kanbra ki abrasa es projetu. I Jakob fla, irmon di Abraon, e fla, Pamodi ki e ta apoia Francisco? Pamodi Francisco ka odja-l komu un gastu. E odja-l komu un investimentu umanu. Purki nu tene un sosiedadi duenti. Nu tene un sosiedadi xeiu prubléma. Nu tene famílias ki mininu, minininha sa ta entra tudu na prostituison, álkua, droga. N sa ta fala nhos di minininha, N ka sa ta fala nhos di rapasinhu. Gravidez prekosi. Gravidez prekosi signifika ten un fidju antis di épuka i sen planiu, diskontroladu. Mai monoparentais, N sa ta fala nhos oji ka na fazi strada. Francisco ka fazi so strada, kuartu banhu, kili kila. N sa ta fala nhos na umanismu umanu. Nton, nu tene un sosiedadi xeiu di separason. di homens e mulheres ki ta vive djuntu, divórsiu, mininus, mais di 60 por sentu di kriansa ki ta mora na praia ta kria sen prezensa di pai. Kel é dadus di INE, é dadus konkretu. Era 56,7, não, 57, 56,9 ki bu ta arredondaba el 57 pur sentu di kriansa ta kria sen prezensa di pai. Dja ten uns 5 ô 6 anu i atualmenti tendénsia nunka foi tratadu es prubléma pa guvernu di Kabu Verdi na undi ki Ulisses Correia é un disgrásia pa kabuverdianu. Ulisses é un vírus, guvernu atual é un pandemia pa disgrásia famílias di kabuverdianu. Purkê? N ten argumentu pa N justifika. Purki el é ka kria postu di trabadju, é ka leba indústria, é ka leba fábrika, é ka kria nos meiu di transporti avion i marítimu, é ka kria Hospital ka ten saúde ka ten nada Cabo Verde sta mo diante mo tras nhos imagina dentro de pandemia governo da Câmara Municipal da Praia Costa tudo keli ta afeta doença mental di população di Praia Ulisses Correia Silva é o pior inimigo di Cabo Verde atualmente. O que ele está a fazer? Ele abandonou o povo cabo-verdiano por causa da campanha. Neste momento, o presidente, o, o, o primeiro-ministro Ulisses Correia Silva está na Ilha do Fogo. Ta corre riba, ta corre baixo. Pamodi tem que ba corre atrás de campanha eleitoral lá na Fogo. Agora, nunca tem hospital, nunca tem evacuação, nunca tem barco, nunca tem avião, nunca tem segurança, nunca tem trabalho, nunca tem oportunidade, nunca tem condições. Família te vive com menos de 90 escudo por dia. Francisco Carvalho em pleno pandemia é continua ta faze se trabadju sen apoiu di guvernu. Kanbra Munisipal di Praia sufri dos pandemia, un é guvernu duranti 4 anu, kel otu é Covid 19 i tanben gera di Rúsia ki Ukrânia ki afeta tudu mundu. Francisco luta ku 3 krizi internasi, dos internasional, kel otu nasional. Ke guvernu di Kabu Verdi en plenu Covid 19 ka da un suporti pa kanbra pa lida ku populason di Praia. Onde está o estava o Abrão Vicente? Onde estava o ministro da Cultura? Porque a cultura envolve tudo e todos. A cultura é a identidade do povo cabo-verdiano. É uma vergonha, nós não podemos tolerar mais esta situação. Pamodi ki N ta fla nhos kel-li? Pamodi irmon di Abraon Vicente, N ta torna poi vídiu pa ken ki ka odja, irmon di Abraon Vicente, ki é Jacob Vicente, ael e fla ki Francisco es studa djuntu na universidadi. E konxe Francisco, se karáter, se pesoa, se umanismu. I tanbe Francisco abrasa projetu di luta kontra duensa mental na Kabu Verdi, é ka di Praia, purki kel instituison ki Jacob ta trabadja na el é pa kuida tudu i todos. I si, si, si nu odja, si analizamos o logotipo do Francisco é uma praia para todos. Uma praia para todos é um, é, significa é para tudo, é para tudo cabo-verdiano. Nton, nhos odja li muitu inpurtanti. Pulítiku na Kabu Verdi, móda Francisco, ki nase na Kabu Verdi inda ka nase inda. N ka sta fla nhos di Cabral. Cabral nase na Guiné-Bissau, studa na Kabu Verdi. Francisco é úniku pulítiku na Kabu Verdi ki ben di profesor du zeru pa nada toma kambra na 4 anu es krial un infernu pamodi guvernu atual é un infernu es movimenta un ministru di 2 pasta sen karáter sen postura sen empatia sen amor aroganti si bu konpara djentis n ta poi nhos kel vídiu li nhos konpara konportamentu di Jakó ku konportamentu di Cabron Vicente. Nhos repara, kel-li é pa nhos ten un noson di kenha é es Cabron Vicente. É ka divia kre nen serba irmon di Jakó Vicente, purki Jakó Vicente ta transmitiu pas, armonia, konprenson, purki tanbe el tanbe ten otu mentalidadi. Ta fladu fidju pode nase di omesmu mai. mas pode ser totalmenti opostu. Konportamentu di Jakó ku kel di Kabrão ka ta konpara. Kabrão é un vergonha di un sosiólogu ki izisti na Kabu Verdi. É un vergonha di un pulítiku, pulítiku más besta. Djenti, nhos diskulpa-m spreson. Pulítiku más le, pô, Kabu Verdi ka ten pulítiku levianu. Levianu é un sô, ki é kel Kabrão li. Kabrão é un pulítiku más besta ki izisti na stória di Kabu Verdi. Agora nu faze un análisi li sin li. Nu faze es análisi li, djentis. Nhos konpara konportamentu kel irmon di Abron, di mai i pai, di sangi. É toda gente que tem esta sensibilidade que o atual presidente da Câmara tem. Nhos é simplicidade. Eu conheço Francisco Carvalho desde a universidade e conheço como ser humano e sei que a sensibilidade que ele tem para as questões da saúde mental não é algo que nós podemos encontrar com facilidade. É fla ki Francisco Carvalho Nhos obi, é fla ki Francisco Carvalho é ka un pesoa di bu inkontra ku fasilidadi Nhos obi, di, di, di inkontra fasilidadi na Kabu Verdi, na meiu di sosiedadi. Irmon di korpu di lixu fla ki é ka ku fasilidadi, fasilidadi signifika é kuazi inpusível, é difísil bu inkontra un ser umanu di kualidadi di Francisco dentu di Kabu Verdi. Nhos ba ta obi. Tanto que a única Câmara no país que nós temos o protocolo é com a Câmara Municipal da Praia. É úniku kanbra na Kabu Verdi interu. Nhos obi. El na tudu Kabu Verdi interu, 22 kanbra, el é úniku kanbra ki ten parseria ku instituison di luta kontra duentis mental. Gentis, oji nu ka sa fala di kuartu banhu, oji nu ka sa ta fala di strada, oji nu ka sa ta fala di tetu, oji nu ka sa fala di poi água na kaza, oji nu ka sa ta fala di da taksistas i kondisons, di labanta taxas pa rabidantis i tanben pa piskadoris, oji nu ka sa ta ben fala na nada di alkatruamentu. Nu ka sa ta ben fala na nada di otus árias ki é material. Nu sa ta ben fala di umanismu spiritual. I Francisco é úniku prizidenti di Kanbra ki izisti na Kabu Verdi durantu, nhos obi ben kuzê ki N sa fla nhos li, durantu 34 anu di dimokrasia. 34 anu di dimokrasia na mandatu di Jacinto Santos, na mandatu di Filu, na mandatu di Ulisses, na mandatu di Oscar e tudu kes otus mandatus ki izisti na Kabu Verdi, Francisco é úniku prizidenti ki trabadja pa ajuda duenti mental. Un koiza inpurtantísimu, nhos obi muitu ben, nhos konpartilha es live li, é muitu sériu, purki Francisco é más di ki guvernu di Kabu Verdi. Kanbra di Praia substitui trabadju ki é di autonomia di di guvernu di Kabu Verdi. Francisco faze post na undi ki djentis ta ba trata-s asuntus di saúdi pa ajuda kes sanitáriu pa kon ki populason sa más saudável. Poi água, água é un, é un, água, água é koisa más isensial pa vida di un ser umanu. Ka ten ninhun ser vivu, ser vivu, ka ten nun animal vivu ki ta vive sen água. Nunka nu tive prugrama di guvernu pa poi água na kaza di koitadu, nen pa para água na, na barajens ki ta paradu. Ka kriadu un prugrama di água ki ta paradu na barajen pa txiga na kaza di kes koitadus ki ka ten água, ki ta anda ribera, subi monti, dixi monti, di entra val. Ka tive un prugrama. Francisco leba água pa dentu di kaza di koitadu. Agora, sobri duensa mental, kabuverdianus i kabuverdianu, kabuverdianas, isto não é um tabu, isto não é mentira. No meu ponto de vista, eu não sou psicólogo, eu não sou sociólogo, eu não sou antropólogo. Mas pelo conhecimento e a experiência que eu já vivi aos longos dos anos, de muitos anos da experiência, não tem uma população doente. Não tem uma população que já perde a essência. Morabeza que se existe mais. Pamodi pobreza implantado pa governação de corruptos ao longo de muitos anos. País houve um, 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 um só de crescimento. Desenvolvimento de um país é que faz estrada. É que faz aeroporto. Zé Maria Neves faz aeroporto. É que faz barragem. Não. Desenvolvimento é o desenvolvimento mental. Se você tem uma população doente, se quer pôr diamante, eles estão tudo doente, estão morrendo moco. E governo de Cabo Verde, kuzê ki governo de Cabo Verde faze? Governo de Cabo Verde, em pleno, que ele é um pandemia, estado de emergência, tudo ministro sai de função de ministro para ba fazer campanha para autarquia. Agora, a gente deixa essa pergunta ali para cabo-verdianos. Abo bu ta ba faze kanpanha pa bu ganha votu na undi ki populason sa ban di dengi. Abo bu ka ta leba médiku, abo ka ta leba dotor, abo ka ta leba enfermeru, abo ka ta leba medikamentu, abo ka ta leba kondisons di saúdi pa povu pode ten saúdi. Abo go bu ta ba subi go na palku ku povu tudu duenti na undi ki dengi, paludismu. Algen sa ta móre pamodi duénsa ki guvernu dja abandona saúdi públika ô saúdi kabuverdiana. I Francisco Carvalho, duranti Covid 19, nhos sabe ki maiorias di Covid, númeru más elevadu ki foi, foi na Praia. É un kanbra ki ka tive apoiu di guvernu, ka tive apoiu internasional. Francisco sai ba djobe apoiu fora di país, en plenu Covid 19. Francisco pasa krizi di Covid 19, e pasa krizi di Ukrânia i ago dja fika ku krizi di guvernu riba del. Na undi ki guvernu di Kabu Verdi, en plenu Covid 19, leba Francisco pa tribunal. Após Covid 19, ku tudu prublema ki ten, el e peri fitxa kanbra, e labanta un auditoria kanbra na undi ki e akuza kanbra di korupson. E toma tudu konputador, tudu material. Francisco ku un sosiedadi duenti, Praia duenti, Praia en krizi, Praia kabesa baxu. Merkadu di koku, Francisco ka mexe nen un sentavu pamodi ka ten dinheru de trabadja na merkadu di koku ki foi ki kumesa ku 3 mil, 300 i tal mil kontu ki ta signifika 3 milhon i tal di dólar ben termina na 10, qua 10, ben termina ku 10 milhons i tal. Merkadu di koku fika un lixu la paradu. Manuel Lopes, traze argumentu. Mo ka fika ta papia toa no, mo. Traze argumentu. Nton, kuzê ki N ta fla nhos, gentis? Tudu es trabadju ki Francisco faze, Ma tudu trabadju ki Francisco faze é trabadju pa salva koitadu, ati duenti mental. Kenha ki ka odja es live, N ta torna ripiti-l pa tudu algen li odja, pa sabe ki irmon di algen ki sai di. Isto diz tudo em relação ao ao a pessoa que está à frente da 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 Câmara. Nós convidamos todas as câmaras praticamente para um protocolo deste tipo e o Francisco Carvalho foi o único que recebeu, aceitou e envolveu-se no projeto. Jacob e se instituição convida tudu kanbra di Kabu Verdi, 22 kanbra di Kabu Verdi. Úniku kanbra ki aseita konviti, ki obi, ki aseita i partisipa foi kanbra di Praia. Gentis, gentis, nu sta na reta final. É un psikólogu ki sa ta pâpia. Irmon di kandidatu ki é adversáriu ô inimigu di Praia. Asilera Praia ku duenti mental? É un é vergonhozu ki nen bu irmon ka ta kridita na bo. Algen ki nhos sai di mésmu tripa. Do mesmu sangi di mamá ku papá ki nhos kume djuntu, nhos deta djuntu, nhos anda djuntu, nhos konvive djuntu, nhos studa djuntu, nhos faze tudu kuza djuntu, pa en plenu kanpanha e ka apoia-u pamodi bo é un gaju ki ka ta da konfiansa nen bu irmon. Pamodi bu irmon konxe-u. Agora nhos ki ta apoia korpu di lixu, nhos konxe korpu di lixu? Nhos responde-m. Jacob fla ki e konxe Francisco na universidadi, ki es ba studa la Portugal. Ago, se irmon go ki es nase na mésmu bariga, ki di pikinoti es karega konpanheru, es kume djuntu, es deta djuntu, es toma banhu djuntu, es kóre djuntu, es anda djuntu, es krese djuntu. E konxe Francisco ta studa pa un 3 ô 4 ô 5 anu. Kel tudu valor i karakterístika di Francisco fika más di ki se irmon ki es krexe. Pa pa universidadi bu ten ki bai ku uns 20 anu, 19 anu ô u ki for. Duranti tudu kel kresimentu, pa korpu di lixu ka konsigi transforma menti di se irmon pa ba apoia un kolega di universidadi. I 8 anu, dispôs di 8 anu di ministru, era ministru das, di, di komunikason, ministru di, di kultura i ministru di mar, pa bu kon konsigi txiga na bu irmon, pa bu konvense bu irmon, abo ku 3 pasta, bu pasa pa 3 pasta di ministru di komunikason sosial, ki é un puder. Komunikason sosial é koza más poderozu ki izisti atualmenti na mundu. Ami ali N é li si, ma ami N ka ministru. Dispôs bu dadu ministru di kultura. Ministru di kultura bo é ministru di tudu kabuverdianu spadjadu na mundu. Abo é ministru ti di kes algen ki sta mortu. Pamodi kultura é ta ben di jerason pa jerason. Abo ka ten serbintia, bu ka ten kapasidadi du nada. Abraão Vicente. Ministru di Kultura, abo é más di ki prizidenti di Kabu Verdi. Prizidenti di Kabu Verdi é só imajen. Ministru di Kultura, abo é, abo é ministru di prizidenti pamodi el nase na kultura kabuverdianu. Abo é ministru di Ulisses, pamodi Ulisses é primeru ministru. El é ta da ódi ki el krê. Ma abo go, abo ta trabadja ku kultura, ku se menti, ku se fidju, ku se mudjer, ku se tudu. Pamodi abo é un ministru di kultura, kultura ki ta konekta-nu. Ma bo é mizeriável, Abrão. Abrão Vicente é pulítiku más mizeriável ki N odja en todu sentidu di Kabu Verdi. Kel-li é na sugundu pasta ki é pasta. É pasa pa kumunikason susial, kumunikason susial sai na txon, ki li N sa ta fala nhos na kultura. É ser ministru di nha bizavó, di nha tetravó, di tudu ki é jerason, purki kultura foi kultivadu i plantadu a jerasons anterior. Anos nu nase nu atxa-l. Abo bu distrui bu mata kel ki bu atxa. Abo é asasinu di kultura di Kabu Verdi. Abo é, abo é pior inimigu, abo é pior di ki Ulisses. Porque Ulisses ta uza-u. Abo é pior político que existe na Cabo Verde em todos os tempos, ta concorre com o melhor político que surge em Cabo Verde, que é Francisco Carvalho, que é um homem humanista. Abo, bu ka ta sirvi, bu karega panela, bu karega boia, bu munta buru, bu munta besta, bu faze tudu disparati, tudu leviandadi. Abo é mau, abo é seku, abo é vaziu. Kel ki bu planta, bu ta kodje-l sertu, purki abo éra ministru di kultura. Bu ka sabe kuzê ki é kultura. Abo éra ministru di kel língua ki N sa pâpia li. Bo ki ta gobernaba, bo ki tinha puder, bo éra ministru arkitétu i artizon, abo éra ministru di kantor, abo éra ministru batuku, abo éra ministru tabanka, abo éra ministru di tudu kuza, abo éra ministru di pratu di kumida pa algen kume na méza. Bo é stúpidu, man! N sa fala nhos en spiritu. Abo éra ministru di papa. Ki mininu ta dadu? Abo éra ministru di leiti baka? Abo éra ministru di mantega baka? Abo éra ministru di piskador? Abo é ministru di tudu na kultura, pamodi peska é un parti di kultura, di vivensia, ábitu i kustumu kabuverdianu, di agrikultor, di piskador, di pexera. Abo é un gaju más stúpidu ki N konxe na Kabu Verdi, pamodi bu ka tivi konsiensia di valor ki bu tinha na bu mon. Abo era ministru di emigranti pamodi nos tudu nu ben ku kultura fora di nos país. Li nu tene kriolu, nu tene katxupa, nu tene xerê, nu tene. Pur isu ki nu ten Sizaria, ristoranti Sizaria, nu ten, nu ten Pikus, ki é kel novu ki sa ta faze txeu susesu, kel, kel, kel diskoteka ki abri kel meiu, kel noiti, kau spetaklu pa tudu algen ba vizita la, os Pikus, ki é di gaju ki txoma Piku. Na tudu lugar di emigranti na stranjeru kabuverdianu dentu abo era nos ministru pamodi bo ki era kontrolu di kultura di Kabu Verdi abo é besta menu abo é buru bu ka ten noson di puder ku tinha dispos ki dja bu ka mata kultura Ki bu distrui kultura Ki bu poi tudu algen kabesa baxu Bu morna dja morre E poi morna e faze un proposta E fla ki e faze proposta di morna pa patrimóniu mundial Abo ken ki sa kanta morna? Abo ken ki sa kanta morna? MC sta mas ben stadu di ki mornerus Pamodi e ka kria un skola di múzika funaná, nen un skola di múzika di morna, nen un skola di múzika di di batuka, nen un skola di múzika di koladera, nen un skola di múzika di tabanka, nen un skola di artezanatu, nen un skola di olheria, nen un di teselajen. E ka kria nen un di gastronomia, nen du nada. Algen más buru di Kabu Verdi é Abraão Vicente. Nhos diskulpa-m pamodi N papia en spiritu, purki un gaju ki ta podu kultura na mon pa-l mata kultura Kabu Verdi sai a perder. E poi povu kontra povu pamodi e tra esensia di povu, morabeza, ajuda mutua. Abo e disgrasiadu propi. Ago bu kre ben mata praia. Abo kre mata praia. Agora nu para li si nigo. Dispos di ke dadu ministru di di komunikason sosial ke puder. Komunikason sosial e puder. Ma nu e e kaba ku komunikason sosial. Komunikason sosial ami N ten ma nomi ku nkarker jornalista di Kabu Verdi. N ten ma nomi ku tilivizon di Kabu Verdi. N ten ma nomi di ku nkarker di kes instituison di Kabu Verdi, rádiu di Kabu Verdi. N ten ma nomi di ku nkarker un di nhos, pamodi, dja se pamodi? Pamodi Deus ta opera, pamodi povus tinha fomi, povus ta presizá di kumida, nton es ta ben kume li na kel pájina li, na un, na un tilifoni. Na un tilifoni N ta poi mundu na kultura Abo ministru di komunikason sosial bu mata Ministru di kultura ami é un artizon ami é un instrutor di green art Francisco ka konvida-m pa N ba da formason na Kabu Verdi duranti 4 anu Mas é ka kel-li ki ta pô-m en kauza di putensialidadi di Francisco. É ka pamodi el ten ki leba-m. Nau, li é ka Alex. Li é nason kabuverdianu ki sta sistidu. Se atxa pamodi prioridadi é faze kaza di banhu, poi kes kondisons, kes tudu trabadju ki el faze, muitu bon pamodi povu kume i sa ta vive del. N ka ten ki ben leba mal nau. Ago, N ka apoiá Francisco primeru mandatu. Gosi li, el ka konvida-m pa N ba da formason. Kuzê ki ta kontise gósi? Gomi ben faze kanpanha gomi más fórti ki kenha ki faze kaza di banhu, más fórti di ki kenha ki da trabadju, más fórti di ki kenha ki poi agua, más fórti di ki kenha ki da bolsa di studu, más fórti di ki kenha ki poi tetu kaza, más fórti di ki tudu kes algen ki N ta sta li tudu dia ta tra nha ténpu ti onti na trabadju. N larga trabadju pamodi nu sa ta dada féria, N ka tinha nada di faze pa ba linpa koma. N fla nha xéfi si, Nau, N tene trabadju pa N ba faze. Nhu séri, kual éra trabadju ki N sa ben fazeba? N sei kual é trabadju ben faze live pa apoia Francisco Carvalho. Por isso ki N ta fala, komunikason sosial é un koisa inpurtanti. Agora na kultura, abo é disgrasia. Ami N faze nha mai txeu mal, N tinha prublema. Tudu mundu sabe nha prublema. Ami N tinha prublema propi. Tudu mundu sabe. N papia na live, tudu mundu sabe nha prublema, ki N ka sabe N entra nel. Ma mi é louku propi, prublema di loukura propi. Mas abo faze mas mal pa bu mai, pa bu pai, pa bu vizinhus, pa bu tiu, pa bu irmon, pa bu familia, pa bu kumunidadi, pa bu vizinhus, pa bu konselhu, pa Kabu Verdi, pa tudu. Abo bu afeta tudu kabuverdianu. Abo bu pega kultura di Kabu Verdi bu distrui na meiu, bu ratxa-l na meiu. Abo bu pega, bu pega kultura di Kabu Verdi bu faze si. Sin ku faze kultura di Kabu Verdi. Bu panha fika tudu ratxadu, fika, algen fika tudu, purki bo bu tinha tornera na mon pa bu da povu agu, pa bu limentá povu en termus spiritual. Purki úniku meiu ki tene tudu algen li ta odja live é kel língua li. Abo bu distrui, bu separa kabuverdianu. Un pequeno análise di nha pessoa, porque bo é homem ki Cabo Verde precisa. É ka kel desgraciado di bu irmon la não. Bu irmon ninguém ka meste el pamodi el é só se cabeça ke ta pensa nel. El nem se fidju é ke ta pensa nel. El ta faze campanha ku se fidju pa el ganha voto. Abo é miséria di homi, abo é ka homi. Também por isso que es ta txomau di panulera, es ta txomau di mudjerinha, di travesti, es ta txomau di tudu nomi. Pamodi bo ka ten postura di un omi linguaradu i ta da ta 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 so so ta tagarela. Abo ami ami é dodu, ami ami bu konsideran pa dodu, ami é dodu propi. Ami pa bo ami é dodu. Na tribunal di Kabu Verdi bu ta prova pa mi é dodu. Bu ten ki fla dodu pa mi é dodu propi, N ta doda propi. Pa mi é dodu. Ami tudu algen bo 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 bu fla Konprovadu pamodi mi é dodu, mi é dodu propi. Dodu ka ta ba kadia. Dodu ta prokura, es ta ba pon djuntu ku bu irmon pa trata-m, pa djuda-m. Agora, bo go, bu ten ki ta kuida ku bo go pamodi bo, bo di bo é ka dretu. Agora nu para na kultura, es straga tudu minti, tudu arkitetura di kultura kabuverdiana. Nhos ta lenbra di Expo i Atlantic Music Reward? Nhos ta lenbra ki Mário Luís kriaba? E pega e kaba ku Atlantic Music pamodi di Mário Luís. El tudu kuza é se pesoa, é Abraão, é si, tudu koza é el. Agora, bo bu sta na fiu di linha. Agora nu para na kultura, e mata tudu, ali, Abraão mata tudu nova gerason ki sa ta ben surji pamodi e ta ta nase sen kultura pamodi es gaju li un di kes ki poi un bonba tónika sima podu na Hiroxina abo N pol na spiritu di kabuverdianu abo bu foi un bonba di spludi kultura di Kabu Verdi pa rabenta ku kultura di Kabu Verdi el funaná sa na txon morna sa na txon Tabanka sa na txon, batuki sa na txon, artizanatu sa na txon, oleria sa na txon, teslajen sa na txon, agrikultor sa na txon, piskador sa na txon y gastronomia sa na txon. Tudu kel ki é kabuverdianu, kuskus sa na txon. Xa-m bai, katxupa sa na txon. Pamodi gosi koitadu ka pode kume katxupa. Abo é un gaju ton stúpidu ki bu ka kria un prugrama pa labanta kel ki nu ten. Agora go nen termina, es ben da-l go. Ulisses Correia Silva é um maluku di kabesa, pamodi kel é so um maluku ki ta pensa kela. Kual é imajen ki Kabu Verdi ta bendi internasional komu ilhas di Kabu Verdi? N kre faze nhos un pergunta, n ta si nhos é inteligenti. Nhos responden es pergunta li, kual é imajen ki Kabu Verdi ta vendi pa mundu ô na nos kabésa é, é ki nómi ki ta txomadu Kabu Verdi? É ka Kabu Verdi. Mais je vais dire ça en français. Le nom c'est la île du Cabo Verde. La île, la île, ça fait la mer, la océan. Nton, le océan. Nton, kuzê ki ta kontise? Nhos obi, muito importante, c'est très important qu'est-ce que je vais dire maintenant. Porque c'est très Xa-m papia-l na kriolu pa sai kru. É tantu absurdu un omi ta dadu ministru di mar. Kabu Verdi txoma ilhas di Kabu Verdi. Ora ki bu fla ilhas, ilhas ka ta sta na montanha nen na kontinenti. Ilha ta sta dentu di mar. Bu dadu ministru di mar. Abo é besta mas un bes. Abo é ka besta un bes no. Abo é ka bakan un bes no. Abo é bakan 3 bes. Komunikason sosial, kultura i di mar. Abora ki abo é ministru di mar, abo é ministru di 95 ou 6 ou 7 por sentu di Kabu Verdi ki é mar. Abo é burro, Abraão Vicente é burro, moço. Abo é ministro di tudu barku ki ta sirkula na mar di Kabu Verdi. Abo é burro, abo é besta. Abo é ministro di tudu pexi, di tudu tubaron, di tudu baleia, di tudu marisku. Abo é ministru di tudu praia di mar, di kes otéis ki sta na praia di mar, pamodi é mar ki sta la. Abo é ministru di se mar. Abo é besta. Abo é ministru di sal. Sal ta fazedu pa mar. Abraão Vicente é algen más inkonpetenti ki izisti na stória di Kabu Verdi. El é mini, é, N ka sa fla, di kultura dja N mostra nhos, agora N sa fala nhos di mar. É derivadu a mar ki Kabu Verdi izisti. Si bu tra mar di Kabu Verdi, Kabu Verdi ta dexa di izisti. Mundu ta kaba, kridu. Pamodi nos é kurason di Osianu Atlántiku, du mundu osidental. Duranti diskubrimentu di rotas marítimas y diskubrimentus di terenus, foi através di mar. Ka tinha avion, ka tinha elikópteru, ka tinha internet, ka tinha nada, kes kuza aerodromu, ka tinha nada, tinha sô barku na mar, Kabu Verdi na meiu di osianu. Kantu es txiga Kabu Verdi, es determina Kabu Verdi komu un pontu más inpurtanti na diskubrimentu das outras ilhas ô di otrus povu. Pamodi Kabu Verdi ta sirviba komu un pontu stratéjiku na diskubrimentu i tanbê na manutenson di mar. Agora xa-m da nhos un lison. Kabu Verdi, nhos obi ben li, nhos obi mutu ben kuzê ki N sta ta fla nhos. Mérka é un bebé. Mérka é un mininu ki nase dias di povoamentu di Kabu Verdi foi na 1672 ku karta di priviléjiu, sugundu studu, diskubrimentu mil, no, 1460 foi diskubertu Kabu Verdi, na 1472 Kabu Verdi foi povoadu. Nhos diskulpa-m, N fai koreson. É na 1472 Kabu Verdi foi povoadu. I Kabu Verdi foi diskubertu na 1460. Amérika foi séklu dispôs ki ben, ki ben trazedu tudu kel kumérsiu di skravu pa ben kultiva na Amérika. Na undi ki Kristóvu Kolonbu faze un viajen na otra direson diskubri Amérika pensadu ki el diskubri Índia pur isu ta txomadu di índius ten indianu ki é na Índia ten índius ki é na Amérika purki txeu algen ka studa ka ten konhisimentu nton N ta apruveita pa N da nhos un poku di informason purki Abraon Visenti é o maior stúpidu patético, leviano, incompetente ministro que já existiu em todos os tempos. É pôr ministro de mar, mar de Cabo Verde é um museu. Kantu Abraão Vicente e Olavo Correia ba visitaba museu de Cabo Verde, kel dia di palmanhan ki es visita, kel otu na kel o mesmo dia desaparece, N ka sa ta fla es, pa nhos entende ben, N tene dukumentu guardadu. No mesmu dia ki Abraão Vicente i Olavo Correia parse la na Museu di i i i mo ki se txoma me di Museu di Kabu Verde, Galeria di Museu di Kabu Verde, dezaparese esmeralda di ka se kantu milhons, dezaparese diamanti, dezaparese oru, dezaparese un montanha di kuza na un dia ki es es ba vizita. Kel kuza fika ka papiadu nel. Ami N sa fla-u ki es ba vizita, mi N ka sa fla-u di ki es roba, pa nhos ka ben pô-m kel-li na nhos boka. Bo go bu ta ba pensa kuzê ki kel-li pode fla-u. I dispôs, Kabu Verdi na imigrason, nu konxedu komu un povu das ilhas, un povu navegador. Mo na kazu di Merka, peska di baleias. I dispôs un koza inpurtanti, nu ten un vulkon dentru di mar ki é vulkon di fogu, ki ninhun povu ka ta invadi-nu. Kabu Verdi é un di kes país más suguru di mundu, pamodi nu ka ten nun povu ki ta pegadu ku nos, ka ten saltada sima na Amérika, spanhóis ki é mexikanus i otus rasas latinus ta salta paredi, nos nu ka ten saltada paredi. Anos nu ten ki salta mar. Bu ten ki entra na nos mar pa bu pode entra na nos ilha. Abraon Visenti dadu es puder. E ka faze nunka un luta pa transformason di agua di mar na agua dos. Abraon, abo é buru ki ka ten limiti. Abo ministru di mar, djuntu ku ministru di infrastrutura, bu ta djuntadu ta fla, no para, mi é ministru di mar, tudu kel mar li é di meu, mi ki é ministru di mar, mi ki ta diministra mar di Kabu Verdi. Nton, nu ta kriaba un ajenda di transformason di agua di mar pa agua dosi na tudu ilhas di Kabu Verdi. I dentu di mar tanbe ta jereba kel kurenti inerjetiku, ki é iletrisidadi di kurentis di agua di mar. Bu ba faze un portu na Maio ki ta nkadja, bu ba faze 6 digrau di skada la na la na Baía das Gatas. Abo é mizeriável, ma. Abo, abo é mizéria própria. Abo é, abo é, abo é ka pobre di ka ten dinheru, não. Abo é pobres dentro bo. Abo é vazio. Por isso ki bu ta uza ropa bunitu, bu ta uza kuza karu, bu ta konpo barba, bu ta faze tudu kel disparati, tudu leviandadi, faze tatu, anda, kore, grita, kili kela, pa bo ta vive na outcoming. You don't, you don't live in incoming. You live in outcoming. Bo ta vive pa aparência. Kel-la ki é bu mundu, dentro di bo é vaziu. Nton, bu dadu es oportunidadi di bu kontrola mar di Kabu Verdi. Kuzê ku faze? Bu kaba ku piskador, bu kaba ku murgudjador, abo kaba ku tudu kuza, bu kaba ku barku. Bom, nem barku nunka ten di viaja. Ainda ki é ministru di transporti, ma el ten ki anda na mar. El ten ki anda na mar. Ka pode kontise nada na mar sen pasa pa bu mon. Abo é ton mizeriável ki abo go kre ba toma praia. Dja bu mata komunikason sosial. Fa, é sin, para, ta bai mas. Abo eu mata komunikason sosial. Abo dja bu mata kultura. Abo dja bu sta na mar, dja bu mata mar. Ali mos e poi gosi, fábrika di pexi. Abo ku mar karegadu di pexi so pa poi fabrika na tudu ilhas pa ki jeri mon d'obra ki kel ki Francisco Carvalho kre 4 fabrika na minimu na Praia pamo fabrika ta jeri 500, 400, 300 mon d'obra pa familias. Abo ku ministru di mar bu ka kria un fabrika di pexi na ninhun ilha. Bu ka kria un fábrika di sal. Abo é gravi, mas bu ka kria un projetu pa disportu náutiku. Nada. Bu tene noson kuzê ki abo é a partir des live li ki N fla-u? N ten serteza ki bu subkonsiensi, your, your subconscious, ta ben fla-u algun kuza. Gonna tell you something after when you go to sleep or something. Pamodi bu subkonsienti ta, e, e ta ba, e ta ba julga-u. E bu ka ta kontrola bu subkonsienti. Bu subkonsienti ta ba papia ku bo, ta fla si, wow, e Alex, Alex dja i leva kuza, N ten ki papia ku Abraão Vicente. Bu subkonsienti ta papia ku bu rason, ta papia ku bu menti. Ta fla, wow, N ten ki papia ku Abraão Vicente, pamodi Abraão Vicente ten ki obi-m. Pamodi abo, abo, tudu koisa é na subkonsienti. É un armazenamentu ki nu ten. É la ki sta tudu putensialidadi di ser umanu. Abo, e ta ben e ta faze-u, e ta fladu konsiensia, e ta ben julga-u, e ta ben faze-u julgamentu. E ta fla-u si, bon, ma kuza ki Alex fla, fla é puramenti verdadi. Agora go, bu konsiensia ta ben peza, pamodi bo ka sabe kuze ku tinha na mon. Bu larga kultura i mar pa kanbra di praia. Abo na mar bu tinha pra, kanbra di praia, abo na kultura bu tinha kanbra di praia, ma abo é un gaju stúpidu i ignoranti, sen vizon, purki ora ku ten kel dos ministériu li bu ten tudu Kabu Verdi na bu mon. Abo é besta propi. N sa faze kel live kru si pa N papia si, pamodi povu meste xinti spiritu di kabuverdianu. Mi N ka da-u ku pau, N ka da-u soku, N ka briga ku bo. N sa ta papia na lingua di povu. Abo é besta propi. Abo ministru di mar, bu ten kontrolu di praia. Abo ministru di kultura, bu ten kontrolu di tudu kaza di algen. Di tudu algen, di tudu artista, di tudu kuza. Abo, diputadu ta ba diskuti na parlamentu, abo, abo, abo é besta propi, bo. Abo vereador di kultura di Praia ka ten un puder, é so Gamboa ku alguns kuza ke ta faze dentu di Praia. Abo é ministru del, abo é ministru di tudu, abo é. Ma N ta ntende un koza, di tanta bureza ki bu ten na bu kabesa, ki Ulisses Correia Silva kreba koreba ku bo di la, pamodi bo puder ku tinha na mon, bu ka sabia kuzê ku tinha. Pior koiza ki ten é bu da un algen, N ta da-u un avion, abo ku nunka bu studa pilotajen, N ta pô avion na porta, N ta ben ku uma jet, N ta pô na porta di bu kaza, N ta fla, Nha N da-u el, N ta bai nha kaminhu. Kuzê ku ta faze kel? Abo é si ku staba ku kes nos ministériu. Gentis, kel-li é un figura di stilu perfeitu pa kel palhasu la. Nhos odja un kuza li. Nhos odja un kuza li. É dadu un jet, kes avion pikinoti, jet. Kes avion rápidu. É podu na porta di kaza, el nunka studa pilotajen, nunka é pilota. Ku kel uma jet fronti di kaza, el kuzê ki el ta faze kel? Kuzê ku ta faze kel? Abo ka pode, abo i ka dodu entra nel pa labanta nen pa tenta, pa bu sabe kuzê ki pode kontise. Abo é sin ki bu staba. Nton, pur isu ki N ta fla tudu algen, N ta torna ripiti kel-li, Abraão Vicente ka meste konfiansa di ninhun kabuverdianu, pamodi é pior pulítiku, é algen más levianu, más dispa, nunka un sábiu é levianu. Ami N ta dimira algen ta fla-m pamodi el é más intilijenti ki Francisco. Si, si leviandadi é intilijénsia, di faktu el é más intilijenti di ki tudu pulítiku. É más intilijenti di ki Amílcar Cabral, pamodi di leviandadi fika na bo. Abo é levianu. Mas nu ata odja. Nu ata odja kel parti li, djantis. Um protocolo que nós pensamos que deve continuar. Para li. Para li, N poi kel un parti. Obi li. Kel é se irmon ki sta papia. Tanto que a única Câmara no país que nós temos o protocolo é com a Câmara Municipal da Praia. Isto diz tudo em relação ao, ao, à pessoa que está à frente da, da, da Câmara. Nós uh, convidamos todas as câmaras praticamente para um protocolo deste tipo e o Francisco Carvalho foi o único que recebeu, aceitou e envolveu-se no projeto. Temos um protocolo que nós pensamos que deve continuar, temos pacientes que nós achamos que devem continuar a ter assistência psicológica, porque é importante. O, é, é importante que as pessoas não vejam isto como uma despesa vejam isso como um investimento aos seus colaboradores. Então não é toda a gente que tem esta sensibilidade que o atual presidente da Câmara tem. Vota Francisco Carvalho e Clara Marques. Vota PAICV. Gentis, kuzê ki N ka di fla nhos li? Kuzê ki N ka di fla nhos li é un análisi muitu profundu pa tudu nhos ki sa ta odja es Abraão Vicente na Facebook, el é un faliadu. Di tudu ki mostra nhos li, gosi go nhos menti ta ba produzi. É un fake pessoa ki sa li, é falsu. E un koisa, a el komu ministru di mar, e podia fazeba parseria Poi kel otu vídiu. No, para. Nhos obi li. El komu ministru di mar, e podia. N ta poi, no, N ta poi un vídiu pa nhos odja. Di un mudjer ki kóre kel di trabadju. Nhos ta ben odja. N ta poi un vídiu sô, pa ka fika txeu. Abo komu ministru di mar i ministru di kultura, djentis, Xa-m pô lánpida na kabésa. Deus, obrigadu pa kada vês ki bu ta da-m más informason i N ta pâpia kel ki bo bu ta da-m pa N pâpia. Obrigadu pa más un vês pa es momentu li. I ael komu ministru di mar, ten txeu piskador ki famílias ten prublémas mental. nível di pobreza, kriansas sen kondisons di ba skolas y piskador na prublemas di álkua, di droga. ki ta vive na pésimas kondisons, kazas y vida mesmu konplikadu. Ma piskador ten un koiza ki e ganha na mar, gasta na téra. Piskador alkólatras, piskador ka ta invisti. Aí el, en vez di faze parseria ku se irmon, nhos obi ben, en vez di faze parseria ku se irmon, Komu el é ministru di mar, kel dinheru ki el ten na ministériu di mar, kel-li ta bai pa Jakob. Jakob, Jakob, kel-li sta bai pa bo, pa bu pode konxe más un kuzinha más di ki bu irmon é ka boa pesoa. Ami, si nha irmon é psikólogu, el ta trabadja ku prublémas di duénsa mental. ku prublémas, sabendu ki povus di Kabu Verdi somos povus das ilhas, ami é ministru di mar, nton tudu N ta fazeba parseria ku kel organizason i komu N ten un orsamentu mensal, mensal un orsamentu anual pa distribui pa ben du mar, pa investimentu na mar, N ta investiba na menti di piskadoris, kes piskador ki ten prublémas di álkua, di droga. di família, depreson, kes prublémas la, N ta fazeba, N ta fazeba parseria ku organizason ki nha irmon ta trabadja nel, N ta traba uns xis mil kontu pa melhoraba kondisons di sirvisu ki ta sirviba pa piskador tinha un melhor vida, pa pexera tinha un midjor vida, pa famílias, fidjus ten un melhores kondisons, ki prubléma di álkua, droga, prostituison, gravidez prekosi, el ta podia daba un trabadju. di umanismu mental, di saúdi mental di pesoas ki ta trabadja na mar, stibador, kes marinheru, tudu algen ki ta trabadja na barku, pa podia tinha pa rezolve es prublémas, purki es ten prublémas, é txeu prublémas, separason di família, asves es ta viaja, es ta ten un simana fóra di kaza, tudu kel-li ta afeta relasionamentu. Nton, el é ka kria un parseria. Ku instituison ki se irmon ta trabadja nel. Abo é disgrasiadu mos, abo é bandidu, a sériu propi mo, abo é ka algen no me. Dispos, el ministru di kultura. Nu sabe ki maiorias di muzikus kriolu ta txera kokaína. Gentis, nu ten ki papia klaru. Mi, ami É un di kes algen ki tevi spiriénsia di kel mundus la. Mundus la é un mundu di lokura. Maioria di artistas kabuverdianu ki sta déntu di Kabu Verdi, N ka ta fla nen kes ki sta fóra, N ta fla kes ki sta déntu di Kabu Verdi ta txera kokaína. Maioria. Maioria ta konsumi álkua. Txeu ta da pédra. Nton, el komu Un ministru di kultura e debe kriaba kondisons pa ora ki kes algen ki sta adikt, ki sta ta uza txeu, tantu álkua komu droga, komu pedra, komu da txeru o prublema, pamodi e ta leba prublema pa dentu kaza, pamodi rapaz ta ba faze xou, ta ben ta uza dinheru tudu na droga, ta torna ba faze otu xou, ta torna uza dinheru tudu na álkua ku droga, es ta sta di noiti, madrugada, ses vida, pamodi ses vida é vida noturnu. É ka fásil ser artista. N sa ta papia ku nhos un kuza mutu inpurtanti. Mi sa fla nhos pa spiriénsia. Óra ki abo é un artista, bu ta txera, ô bu ta bebe, ô bu gosta di paródia, abo bu, bu trabadju é di noiti, é na palku, é madrugada, é djuntu ku algen dodu ki bu ta trabadja djuntu ku el, ki é jóvens, kes algen ki ka tene. Pamodi ken ki ten mudjer, ki ten fidju, ki ten ki é responsável, ka sta ba entra na dodisi pa ba xou di noiti, madrugada. Bu ten responsabilidadi. Nton, É un meiu prigozu. Ka ten óra deta, ka ten óra labanta. Es ta viaja, es ta ba pa otel, es ta viaja si. Nton, nu tene txeu artista. Ami N kustuma sta djuntu ku artista na, na tratamentu. Nhos sabe kel-li? Artista di grandi nomi. Ami é artista tanbe, ka? Mas N sta fala en termus di múzika. Nton, nu tene un prublémas di nos artistas na Kabu Verdi Ta bai ti un pasu, ka ta da pasu más pa frenti, ma el ta entra na droga, na álkua, é dipreson, é diskontrolu total, perda di mudjer, perda di família, pamodi el ta vive pa el uza i el ta uza pa el vive. Nu tene artistas, nhos odja, Jorge Neto móre na mizéria, ben pididu dinheru pa ba ntera-l, ki el éra ministru di kultura, el viaja pa el ba ntera di Jorge Neto, é kantu Jorge Neto sa ta presizaba di apoiu antis di el moreba. É ka da-l. El ministru di kultura. Nhos tene sentidu kuzê ki N papia ku nhos? Abraão Vicente é o disgrasiadu di Kabu Verdi. É un, el é un prejuízu, prejuízu ki kel gaju la faze ao povu di Kabu Verdi, nunka un pulítiku faze, nen Carlos Veiga, nunhun ki nu ta papia pamodi kel-li, nen Zé Maria Neves, nen nunhun pulítiku na Kabu Verdi ka faze damage ki kel gaju li faze pa kabuverdianu. Abraão Vicente faze mal ti pa mininu inda ki sta na kodjon di se pai, ti mininus inda, na mininus inda ki ka ten fidju. Pamodi distrui kel esensia ki é kultura i tanben kel rikeza ki é mar, ki é o maior rikeza ki Kabu Verdi ten. Abraão Vicente é un prejuizu pa Kabu Verdi. Trandozu. Para alén di es kanpanha, e uza dinheru inda di povu pa MPD da-s pamodi es ta kunpra algen pa sta na kanpanha djuntu ku es. Es gaju li, djentis, na tudu kel análisi li ki N sta fla nhos li, 99 pur sentu di u ki N fla, na 100 pur sentu, 99 sta sertu. Talvês 1 pur sentu ki N pode pasa ponta. Mas ta nga pasa ponta, sa pode ser 100%. Serteza absoluta. Homem ki mas faze mal a cabo-verdiano atualmente, ki em pleno século 21 é Abraão Vicente. Comunicação Social, Ministério de Cultura, Ministério de Mar. É alguém mais assassino de Cabo Verde que odja em todos os tempos. Nton, u ke pior, e tene go un grupinhus di algen, nhos sa tudu ta bai pa matadoru. Ana Kebra Lopes, ami é ka kandidatu, minina. Abo, abo ba foka na Francisco. Ba foka na Francisco. E tene, e te, Abraão Vicente dja poi povo kontra kompanheru, pamodi mola é disgrasiadu. Dja el poi povo kontra kompanheru, Ulisses pintxa-l larga-l. Nhos ka odja? Ulisses dja larga-u la. E poi mai di fidju, e koba mai di fidju. Para. Nhos odja un kuza. Nhos para di djenti. Nhos para di nhos odja. Nhos para di nhos ta odja un kuza. Dja nu sta li na lansamentu livru di nos amiga Indira. Nhos sta tudu konvidadu. Para, é ka kel-li. É ka kel-li. Nhos para li. Não. É que. É que aquele para. Gente, nhos para de mostra nhos. Nhos para de mostra nhos. Xa mostra nhos i pa nhos odja. N sa termina vídeo ku kes trabadju li. Un ex-funsionáriu di Abron ki ta ben konta tudu verdadi. Tibi un mes ku un dia di trabadju ki N tibi la, es ben dispidi-m pa mensajen na móvel ke es dispidi-m. Es ka tibi nen koraju di txoma-m pa es ba fala ku mi pa es konta-m algun verson atraves di baziadu na mintira ô kel kel otu. Es dispidi-m na mensajen na móvel. Abrão Vicente é kobardu i é ka ten ruspetu pa pesoa. Ainda bu ta kunfia na Abrão pa ser bu prizidenti? Pes odja mesmu na karáter di Abraon, ma é ka un pesoa, ma é ka karáter di un pesoa dignu. Un ex-funsionáriu di Abraon ki ta ben konta tudu verdadi. pa es odja kuzê sta nel, pamodi pa es odja mesmu na karáter di Abron ma é ka un pesoa, ma é ka karáter di un pesoa dignu. Kenha ki konvive ku Abron sabe ken ki el ka ten karáter. Ainda bu ta kunfia na Abron pa ser bu prizidenti? Nhos para. N ka sta ba dentru nau, N ta guarda kel otu live pa otu ora. Xa-m djobe más un otu kuza. Xa-m djobe más un otu kuza. Nhos para li. Kenha ki sta li si li? Odja li pa tras prizidenti di nos. Gaju li, gaju li, Abraon Vicente meste pegadu pa podu na tribunal pa ba fazedu fiskalizason di tudu kuza di Abraon. Pamo gaju li ka sta dretu. Gaju li é omi ki mas afeta kabuverdianus em todos os tempu. Abraon Vicente é o maior disgrasiadu pulitiku di Kabu Verdi. Purki e rabenta ku kumunikason susial, e rabenta ku kultura, e rabenta ku mar. Kes 3 e ministériu ki é más inpurtanti di un povu, prinsipalmenti Kabu Verdi, el é matanu. Holanda dizenvolve se ikonomia na mar. Nhos tene sentidu? Kabu Verdi go ten ma mar di ki Holanda, pa Kabu Verdi é ilha dentu di mar. Abraão Vicente é un gaju ki na fin di se mandatu e ten ki ben fazedu un inkéritu pa ben odjadu tudu kuza ki e faze purki dentru di kel gaju li sta algu ka dretu ki inda ka sa papiadu del, inda ka sa ta faladu. Purki es gaju li e, e mata spiritu di kabuverdianu. E mata piskador, e mata pexera, e mata, e mata algen di disportu nautiku, e mata kes kumersiantis ki ta viaja na mar, ki ta leva ikonomia, pamodi ka ten barku, ka ten nada na mar. Nton, e mata tudu artista di Kabu Verdi, e mata moda, e mata katxupa, e mata xerén, e mata spiritu di un kabuverdianu ki é trabadjador, e mata morabeza, e mata tudu ki é kabuverdianu pa el konstrui kel un disgrasiadu la pa el e sai frenti e mata ti Cabral. Nhos odja li, e mata Cabral. E fla Cabral ka bali. Cabral é ka ningen. Kuzê ki N kre fla kada un di nhos, es live li ta dimostra nhos kuzê ki é Abraon Vicente. Má pa kenha ki ka odja, N ta spera ki nhos ta pode odja es es dukume es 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 irmon di Abraon di Kabron, N ta fla-l Kabron pamodi N ten direitu di fla-l Kabron, non del, nomi del é gaju ki manda-m el. Nhos odja, nhos odja se irmon ka da-l konfiansa, agora bo bu ta da-l konfiansa? Nhos risponde-m, nhos obi. É toda gente que tem esta sensibilidade que o atual presidente da Câmara tem. Em pleno Eu campanha. conheço Francisco Carvalho desde a universidade e conheço como ser humano e sei que a sensibilidade que ele tem para as questões da saúde mental não é algo que nós podemos encontrar com, com facilidade. Tanto que a única Câmara no país que nós temos o protocolo é com a Câmara Municipal da Praia. Isto diz tudo em relação ao, ao, à pessoa que está à frente da, da, da Câmara. Nós uh, convidamos todas as câmaras praticamente para um protocolo deste tipo e o Francisco Carvalho foi o único que recebeu, aceitou e envolveu-se no projeto. Temos um protocolo que nós pensamos que deve continuar, temos pacientes que nós achamos que devem continuar a ter assistência psicológica, porque é importante. O, é, é importante que as pessoas não vejam isto como uma despesa vejam isso como um investimento aos seus colaboradores. Então não é toda a gente que tem esta sensibilidade que o atual presidente da Câmara tem. Vota Francisco Carvalho e Clara Marques. Vota PAICV. Gente, N sa tirmina live. N sa ta tirmina live. Adilson Gonçalves, e, e, kel é só un algen. Tanbe, koitadu, e tene problema mental. Nhos obi di gentis. Adilson, ka bu priokupa nau. Si irmon ka sta apoia-l, agora stranhu ta apoia-l. Anhos é doidu. Mas nu para, gentis. Kuzê ki N ta fla kada un di nhos, nu sta na reta final. Nu sta na reta final. Pa kaba kes leviandadi ki nu ten li, é pa kada un di nhos pega tilifoni, nhos txoma família pa praia pa vota na Francisco Carvalho. N ta torna faze es pergunta, kenha ki sta li ki dja txoma se família na praia pa vota na Francisco Carvalho pa, pa, pa skrebe sin, ami dja N faze. N kre pa kada un di nhos, kel ki ka txoma, ta odja ki di faktu nhos dja nhos txoma, dja nhos faze nhos parti, falta anhos go ki ka txoma inda pa nhos faze nhos parti. Ami dja N txoma dos kaza i tudu es sa ta vota na Francisco Carvalho. Alex ten outru. Sin, ten outru, ten outru ja. Ah, ok. Kuzê ki ta faze? Kenha ki ta vota na Francisco Carvalho, ki dja txoma família na Cabo Verde, kenha ki txoma família na Cabo Verde, da un dedu pa altura. Ou skreve ke mi dja N txoma. Porque maior programa ki pode izisti dentru di Cabo Verde é programa di duensa mental. Kel é bazi esensial pa dizenvolvimentu di un konselhu, di un kumunidadi. Nton, Francisco Carvalho abrasa es prujetu di Jacob Vicente, purki e odja putensialidadi di Jacob Vicente na un vizionáriu di konbati prublema di família. Prublema di família ka sta na trabadju, prublema di família sta na menti. Pai irresponsável, mãe irresponsável, álcool, droga, prostituição, pobreza, miséria, tudo kel-li ta afeta konportamentu na un sosiedadi. I Francisco Carvalho abrasa projetu di ki Jacob Vicente, irmon di Abraão, ta ta trabadja nel porque el é un gaju humanista, é un gaju ki ta pensa na povu, na família. Sosiólogu ta pensa na sosiolojia, na sosiedadi. Ma pa bu ten sosiolojia, bu ten ki ten psikólogu, ki é psiku, ki é individual. Nton, nhos tudu ki sta li, grasa a es projetu ki txeu família pode ser rekuperadu. Ami N pasa pa txeu difikuldadis na vida. Nha vida muda, dja ten 8 anu ki nha vida muda. É pamodi projetu di sistema li. Pamodi kel-li ki ta faze-nu transformason. Un país karegadu di, di algen ki ta uza droga, karegadu di algen ki ta bebe, un karegadu di paródia, karegadu di dizenpregu, karegadu di mininu sen pai, karegadu di mães monoparentais. É un país na krizi, sen fala nhos di otrus duensas. Nton, nos tudu ki sta li ki e txoma família, kontinua ta skrebe. Skrebe, Ami dja N txoma nha família pa pa vota tudu na Francisco. Kel otu algen ki inda ka txoma, e ta txoma atenson. Nu ten ki faze un trabadju mental, un trabadju spiritual. Purki non pamó bo é imigranti, abo é ka kabuverdianu. É li ki sta grandi diferensa di un algen kabuverdianu na Kabu Verdi ki un kabuverdianu ki sta fora. Pamodi un algen ki sta na Kabu Verdi, el sta ta vive un situason difísil, má é igual a nos. Nu ten o mesmu. Nhos para li. Nu ten o mesmu pasaporti. Nu ten o mesmu pasaporti. Anos é sidadon do mesmu stadu, do mesmu país. Agora, kuzê ki ta faze é ka pamodi bo bu ka pode vota, ki abo bu ka pode txoma-l pa el vota na u ki abo bu ta atxa ma é midjór pa el, purki bo ki ta poi kumida na méza. Ka ten ningen ki konxe-u más di ki própi bu irmon ô bu irma ô bu mai ô bu pai ô algen ki nhos kria djuntu. Si bu ta manda-l, si sénpri bu ta sta na kontaktu ku el, ki nhos é família, é sô pega tilifóni i bu fla-l si, Odja li, ami tudu bês ki bu txoma-m pa N djuda-u pa ma prubléma di mininu, prubléma di saúdi, prubléma di medikamentu, prubléma di kaza, prubléma di paga lus, prubléma di agu, prubléma di kel-li, é ken ki ta da kabra kumida, é el ki ta toma kabritu. Nton, nes momentu li, N krê pa bu ba vota na Francisco Carvalho. Si kel kaza ten 10 algen, Kel 10 algen ba vota é pamodi bo, é bu votu ki sta la. Talvês na kel 10 algen, 2 ô 3 ka sta pensa nen na vota. Má óra ki el ta odja-u ta inkuraja-l, pamodi imigranti é speransa di família, é ka sô na dinheru. Tudu família na Kabu Verdi ta obi ku imigranti, pamodi imigranti é di déntu se kaza. Ka ten ningen ki konxe bu kaza más di ki bo i ku bus irmon déntu di bu kaza. E ka sta na kanpanha, múzika, ta grita, ta kirita, ta fai disparati, nau. Abo pode bai pamodi bu sta pagadu, o pode bai pamodi kadera di mudjer, o pode bai pamodi pamodi droga, pamodi álkol, pamodi festa, pamodi rabulisu, pamodi bu kre sta na paródia, isu tal, ma kaba bu vota na otu algen. Ma kel-li nau, kel-li di déntu di kaza. Kel-li é más di ki bati na pórta di kaza. Francisco ta bati na pórta di kaza ta pidi votu. E ten ménus puder di ki bo. Bu pega, bu txoma pa bu kaza, déntu di bu Abo ka ta bati na pórta, pamodi kaza é di bo. Bu ten txabi di bu kaza, ki é menti di kel bu família. Bu pode pega tilifóni bu fla si, Odja li, N sa pidi-u pa bu txoma, N sa txoma-u pa bu vota na Francisco Carvalho, ku autoridadi própi. Pamodi na Kabu Verdi sta txeu algen ki tene medu. Bu ka meste fla na kenha ku ta vota. So bu bai, sima bu obi ku mi, bu bai kel dia di votu, txiga ora votu. Nen si es da-u 40 kontu toma, ora di votu bai bu da na Francisco. Estrela Negra. Bu ta livi, bu ta livia di prejuizu i disgrasia ki Abraão Vicente ta ben da-u pa restu di bu vida. Por isso ki N ta dizeja nhos tudu muito boa noite, muito boa tarde. Thank you, thank you. Deus ku nos, nhos kompartilha live. Deus ku nos. Tchau, tchau, gents. Tchau, tchau.